Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin? Mugi-mugi sareng sami setata kénak, setata becik, lan kadi semangat, nggih. Selamat pagi anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik, dan tetap semangat ya. Ya, alit-alit, rahinané mangkin, Bu Guru pacang nglanturang materi sané sampun kaplajahang ring rahina sané sampun lintang, indik satua Bali itihasa. Nanging rahinané mangkin, nglantur ring pertemuan sané kaping pat, Bu Guru pacang nlatarang indik unsur-unsur satua Bali. Ya, nanging sadurung nglantur, ngiring iraga berdoa dumun sareng sami mangda napi sané pacang kaplajahin ring rahinané mangkin prasida kresepang. Ya, jadi anak-anak, sebelum pembelajaran hari ini dimulai, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar apa yang kita akan pelajari dapat dimengerti dengan baik. Nggih, yéning sampun, sané mangkin Bu Guru nglantur ring materi unsur-unsur satua Bali. Nah, alit-alit, unsur-unsur satua Bali puniki kaepah dados kalih soroh, inggih punika wénten unsur ekstrinsik lan unsur intrinsik. Jadi, unsur-unsur satua Bali ini, anak-anak, dapat dibagi menjadi dua bagian, yaitu unsur ekstrinsik dan unsur intrinsik. Nah, sané mangkin, sané kapertama inggih punika indik unsur ekstrinsik satua. Unsur ekstrinsik puniki inggih punika unsur sané mawit saking jabaning aspek sastra. Unsur ekstrinsik taler kabaos unsur luar sané marupa pangripta, nilai-nilai sané wénten ring satua, lan biografi pangarang. Ya, jadi anak-anak, unsur ekstrinsik ini adalah unsur yang berasal dari luar. Jadi, unsur ekstrinsik ini bisa juga disebut sebagai unsur luar sastra, yaitu yang berupa pangripta, nilai-nilai sané wénten ring satua, lan biografi pangarang. Ya, jadi yang pertama itu unsur ekstrinsik berupa pangripta, pencipta, yaitu yang kedua, nilai-nilai yang ada di dalam satua tersebut, dan yang ketiga, biografi pengarang. Biografi pengarang punika sekadi identitas pengarangnya, ya. Misalnya, pengarangnya siapa, latar belakangnya, pendidikannya apa, berasal dari mana. Nah, itu yang disebut dengan biografi pengarang. Jadi, ketiga unsur ini disebut dengan unsur ekstrinsik satua atau unsur luar. Nah, sané mangkin, sané kaping kalih wénten unsur intrinsik satua. Unsur intrinsik puniki unsur sané mawit saking tengahing cerita utawi unsur dalam, ya. Jadi, anak-anak, unsur intrinsik ini adalah unsur yang berasal dari dalam cerita tersebut. Nah, unsur intrinsik puniki wénten pepitu. Sané pertama, wénten unteng. Unteng yéning ring bahasa Indonesia nika kabaos tema. Inggih punika wantah dasar cerita utawi unteng pikayunan sané ngadasarin cerita punika. Jadi, tema itu adalah dasar yang mendasari sebuah cerita, ya, suatu ide yang mendasari sebuah cerita. Itu yang disebut dengan unteng atau tema. Sané kaping kalih wénten lelintihan. Lelintihan puniki yéning ring bahasa Indonesia kabaos alur. Wangun satua sané kawangun antuk makudang-kudang pidabdab sané madué paiketan sebab akibat. Jadi, alur ini adalah sebuah cerita yang dibangun dari sebab akibat, ya. Nah, jadi alur ini kalau dalam bahasa Indonesia, dia terbagi menjadi tiga, wénten alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Nah, sané kaping tiga niki wénten pragina. Inggih punika wantah pragina sané wénten ring ceritané puniki, tur saha kauningayang indik parisolah praginané punika. Jadi, pregina ini adalah tokoh yang ada di dalam sebuah cerita dan juga diceritakan tentang watak dari si tokoh tersebut. Nah, pregina kaepah telu epahan, inggih punika wénten pregina utama utawi antagonis, pregina protagonis utawi tungkalikan saking antagonis, lan pregina sampingan utawi pembantu. Nggih. Jadi, anak-anak, tokoh ini dibagi menjadi tiga bagian, yaitu ada tokoh utama atau yang disebut dengan tokoh antagonis. Tokoh antagonis ini biasanya yang berwatak keras, yang jahat, yang suka memfitnah. Nah, itu tokoh antagonis. Yang kedua, ada tokoh protagonis, yaitu kebalikan dari tokoh antagonis. Biasanya yang wataknya baik, ramah, sopan. Nah, itu dia termasuk tokoh protagonis. Dan ada juga tokoh sampingan atau pembantu. Nah, itu ya. Sané kaping pat, wénten genah. Genah niki, yéning ring bahasa Indonesia, nika taler kabaos latar. Latar punika wantah genah cerita punika mamargi. Jadi, genah itu disebut dengan latar. Latar itu juga ada bermacam-macam. Ada latar tempat, latar waktu, latar suasana. Ya, misalnya latar tempat di mana cerita tersebut terlaksana, misalnya di hutan, misalnya di rumah. Ada juga latar waktu, misalnya pagi, siang, atau sore hari. Dan ada latar suasana, misalnya suasananya bagaimana, suasananya gembira atau suasana yang sedang berduka gitu misalnya ya. Nah, sané kaping lima, paribasa utawi majas atau gaya bahasa. Gaya bahasa inggih punika gaya bahasa sané kaanggén olih pangawi sané ngawinang pangwacén melet utawi tertarik ngwacén lan prasida menikmati karya sastra punika. Jadi, paribasa atau majas atau gaya bahasa ini itu adalah gaya bahasa yang digunakan oleh si pengarang agar orang yang membaca cerita tersebut bisa tertarik untuk membaca dan menikmati isi dari cerita tersebut. Nah, sané kaping nem wénten diksi utawi pemilihan kruna. Diksi atau pemilihan kata, kata-kata yang digunakan dalam cerita tersebut. Taler sané kaping pitu, piteket. Piteket puniki amanat sané wénten ring ceritané punika. Nggih, utawi dados kabaos tetuek sané wénten ring ceritané punika. Nasihat-nasihat apa yang ada di dalam cerita itu disebut dengan piteket utawi amanat utawi dados kabaos tetuek. Nggih, alit-alit, nika iwau unsur ekstrinsik miwah unsur intrinsik sané sampun tlatarang Bu Guru. Sané mangkin Bu Guru madué latihan soal. Latihan soal puniki alit-alit cawis ring laptop. Nggih, jawabannyané ketik ring laptop lan kirim ring WA Bu Guru. Nggih. Nah, alit-alit, yéning sampun paham, peplajahan ring pertemuan kaping pat rahinané mangkin indik unsur-unsur satua Bali ngantos iriki dumun, puputang Bu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.